Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен эрне кӑна юлчӗ. Республикӑри шкулсене ачасене йышӑнма хатӗрлеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗринче ҫулленхи ӗҫсем пыраҫҫӗ, вӗренекенсем каннӑ тапхӑрта тӗпрен улшӑнакан пӗлӳ ҫурчӗсем те пур. Яваплӑ министерствӑри специалистсем кашни эрнерех тӗрӗслевпе юсав пыракан учрежденисене ҫитеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑри 12 вӗренӳ учрежденийӗнче тӗплӗ юсав вӗҫленмелле. Вӗсен йышӗнче тӗп хулари вуниккӗмӗш шкул та. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗлтӗр пикеннӗ ӗҫсен иккӗмӗш пайӗ пуҫланнӑ. Халӗ строительсем унта-кунта кӑна курӑнкалаҫҫӗ. Апла палӑртса хунине туса пӗтернипе пӗрех. Шупашкарти 24-мӗш шкулта ачасене пӗлӳ кунӗ ҫӗнӗ сӑн-сӑпатпа кӗтсе илӗ. Шал енчен те, тулашӗнчен те тӗпрен улшӑннӑ вӑл. 1964-мӗшӗнче уҫӑлнӑскер, юлашки 30 ҫулта кун пек калӑпӑшлӑ юсав курман. Кӑҫалхи ҫул пирӗн ҫак фасад ӗҫӗсене турӗҫ, кровльӑна улӑштарчӗҫ, урайсене ҫӗнетрӗҫ, тӗрлӗрен видеонаблюденисем лартрӗҫ. Подрядчик пирӗн питӗ лайӑх ӗҫлерӗ. Пӗрремӗш сентябрь валли ремонт ӗҫӗсене пӗтереҫҫӗ пуль тесе шанса тӑратпӑр. Пӗрремӗш сентябрьте пирӗн 800 ытла ача пӗрремӗш звонока хамӑр шкулта ирттерӗҫ. Тӗрӗслеве тухнисене Шупашкарти пӗртен-пӗр вӗренӳ учрежденийӗн шӑпи шутлаттарать. Тӑваттӑмӗш лицейри юсав вӗҫӗ хальлӗхе курӑнмасть. Тӗп хула пуҫлӑхӗ Денис Спирин каланӑ тӑрӑх, ашшӗ-амӑшӗн пӑшӑрханма сӑлтавӗ ҫук. Тӑван шкул алӑкӗ пӗрремӗшӗнчех мар пулин те авӑн уйӑхӗнче уҫӑлатех. Унччен ачасене лицейӗн иккӗмӗш корпусӗ йышӑнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Андриян Николаев ячӗллӗ Шуршӑл шкулне ҫичӗ ялтан ҫӳреҫҫӗ. Ачасен шучӗ ҫулран-ҫул ӳссех пырать. Кӑҫал парта хушшине 230-ӑн лармалла, 25-ӗшӗ пӗрремӗшсем. Шкула тӗпрен ҫӗнетни питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатпӑр. Тахҫантанпах ҫавӑн ҫинчен эпир шутлатнӑ. Пирӗн шкул ҫурчӗ питӗ кивӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. 64-мӗш ҫулта ӑна тунӑ. Вот халь кӑҫалтан ӗнтӗ тӗпренех пӗтӗмпех улшӑнать. Пӗтӗм системӑсем, пӗтӗм кабинетсенче ҫӗнӗ партӑсем пулаҫҫӗ, ҫӗнӗ оборудовани пулать. Пурӗ 62 миллион ҫурӑллӑх пӑхса тухнӑ ҫак ӗҫсене тума. Тепре ҫийӗнчен 9 миллион патне татах курӑнман ӗҫсене тума укҫа параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах питӗ лайӑх ҫак программӑна лексессӗн, ҫӗнетмелле программӑна лексессӗн оборудовани ҫӗнни килет. Тепӗр ултӑ миллион ҫурӑлӑх. Малтанласа проектпа смета докуменчӗсене пула чӑрмавсем тухнӑ пулин те строительсем хӑйсен умӗнчи пысӑк яваплӑха аван туяҫҫӗ. Ҫак шкула туни йӗркелесе яни вӑл питӗ лайӑх япала, мӗншӗн тесен пирӗн кунта пирӗн вӑйлӑ ҫын, пирӗн аслӑ ҫын, сумлӑ ҫын Андриян Григорьевич Николаев ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак объекта вӑхӑтра ямалла, ачасене пӗрремӗш сентябрьте шкула кӗртмелле. Паянхи кун объектра 80 ҫын вӑй хурать. Шуршӑл шкулӗнче пулнӑ май вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров рабочисен шутне ҫӗр таран ӳстерме, икӗ сменӑпа канмалли кунсемсӗр ӗҫлеме хушрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.